Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem leɣribiya, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, un commentaire amelḥan, akka am kenwi, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Dagi ad nuɣal ɣer la recette-nneɣ. Ad nɛeddi ad s-nexdem dagini 125 gram n wudi. Ilaq ad yili akkagini am la pommade, neɣ d 125. Hatay. Ilaq d win ay ixedmen 82% de matière grasse, d udi. Dagi ad s-rnuɣ 125 gram n ssmen, kif kif ad yili akkagini am la pommade. Nnefs d udi, nnefs d ssmen. Hatay 125 gram n wudi, 125 gram n ssmen. Hatay akken i tettwalim. Teffeɣ-d leɣribiya, Allah ibarik, d aftutes i tetteftutus. Hatay dagi ad s-rnuɣ 125 gram n sskeṛ, le sucre glace. Dagi ad t-sɛeddiɣ i tɣerbalt. Ilaq ad t-tesɛeddimt di tɣerbalt. Hatay dagi ad t-rreɣ soit s ubatteur neɣ akkagini s urobot. Ad terwimt akkenni waḥed 2, 3 minutes alamma twalamt akkenni ixdem-d akkenni am la pommade akken tettwalim. Hatay. Nniɣ-d tetteffeɣ-d leɣribiya, d aftutes i tetteftutus. Dqiqa ad tt-id-txedmemt, ur tettaṭṭaf ara afus. Hatay, nniɣ-d akkenni 2, 3 minutes. Mi twalamt akkenni udi-nni d sskeṛ-nni yerwi, yuɣal am la pommade, dagi ad s-ternumt 125 millilitres n zzit. Dagi ad s-truḥemt s leɛqel, s leɛqel, am akken ad txemmemt la mayonnaise. Atay, arubu ad ileḥḥu, en même temps ad s-tesmarayemt s leɛqel, s leɛqel zzit, alamma tfukemt akk zzit-nni. Nniɣ-d 125 millilitres, neɣ gram. Millilitre akked lgram, c'est kif kif. Hatay armi i s-fukeɣ 125-nni millilitres n zzit. Ad tserrḥemt daɣen i la vitesse, ad teǧǧemt akkenni 10 dqayeq. Hatay akken twalam, ad s-tinim d la chantilly. Ad tserrḥemt i la vitesse. Hatay dagini heggaɣ-d 700 gram n lfarina. Hatay. Lfarina-nkent, bien sûr, ad s-tesɛeddimt i tɣerbalt. Armi i wwḍent 10 dqayeq, kkseɣ-as-id le fouet-nni, dagi ad s-rreɣ la feuille-agi-nni. Ad s-rnuɣ taɣenǧawt ur tettčeččar ara mliḥ n la levure chimique. Akken twalam, ur teččur ara mliḥ mliḥ. Atan teffeɣ-d, ad s-tinim d la crème au beurre. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ lfarina-nni, nniɣ-d xemmeɣ-as 700 gram. Alors, 125 grammes de beurre mou, 125 grammes de smen mou, pareil, 125 grammes de sucre glace, 125 millilitres d'huile, plus 700 grammes de farine, une cuillère à café de levure chimique. Voilà, je mélange le tout. Hatay dagini ad terwimt, ur ilaq ara ad tɛeṭṭlemt. Dès que ad twalimt lfarina-nni irkelli dayen terwi d wudi-nni, dayen ḥebsemt. Ur ilaq ara ad tt-terwimt ad texdem leɣri. Akken i waḥed 2, 3 minutes, pas plus. Dès que ad twalimt kan la pâte tennejmaɛ-d akkagini, tennejmaɛ-d irkelli dayen ḥebsemt. Hatay dagi, ma twalamt ur tettnejmaɛ ara, s txemmemt akkagi ur tettnejmaɛ ara, xaṭer tella lfarina yettessen, tella lfarina ur ntess ara. Nekkini tewwi-yi swaswa 700 gram. Ma twalamt ad s-txedmemt akka s ufus-nkent ur k-tt-id-tejmaɛ ara, twalamt tettceqqiq, rnumt-as akkenni ama yiwet tɣenǧawt, snat n zzit. Taɣenǧawt ar snat. Bac ad tt-id-tjemɛemt, la pâte-nni ur k-tettfelliq ara. Dagi nekkini ad ɛeddiɣ ad t-id-wezneɣ, ad xedmeɣ 40 gram, 40 gram ara sent-xedmeɣ kul tabalut. Hatay, axir ad tent-id-wezneɣ, akken ay d-ffɣent akk kif kif-itent. Ma tebɣamt ad txedmemt d timecṭuḥin, sneqsemt, xedmemt 35, 35. Nekkini xemmeɣ-tent 40, ffɣent-id kan lhant. Hatay dagi nniɣ-d ma teggumma ad d-nejmeɛ la pâte-nni-nkent, twalamt tettceqqiq, ma txedmemt akken d tabalut, rnut-as, nniɣ-d zzit taɣenǧawt ar snat. Dagi ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ dagi d lqahwa, ad s-rreɣ ciṭuḥ n zzit. Ad s-tt-nerr sufella, neɣ tebɣam, win iḥemmlen lqerfa, ad s-ixdem lqerfa. Dagi ad s-xedmeɣ zzit. Hatay akken i tettwalim. Lliɣ ceɛleɣ-as déjà i lfur 180. Dagi ad s-xedmeɣ zzit i wakken-nni mi ara s-txedmeɣ akkagi-nni sufella, mačči zeɛma ad teṭṭfemt kan akka la poudre-nni, ad s-tesmiremt akka sufella, ad truḥ akk sur les côtés. Akkagi ad ixdem ccɣel-nkent, ineqqa. Hatay akken i tettwalim, u lqahwa-nni ur ɣ-treggel ara akk akkagi ar leryaf. Xedmeɣ ciṭuḥ n zzit, hatay. I wakken ad d-ffɣent melḥent. Nniɣ-d, zik llan wid i sent-ixeddmen lqerfa. Lqerfa, lqahwa, kul yiwen amek i tent-iḥemmel. Llan wid ur iḥemmlen ara lqerfa sufella-nsent. Dagini ad xedmeɣ akka ciṭiṭuḥ akkagini, ad s-t-xedmeɣ sufella n lluz. Hatay. Rriɣ déjà ssniwa-nni ar lfur, nniɣ-d 180. Hatay, mi twalamt kan sufella pointé-d akkenni, nniɣ-d akkenni beige, ur ilaq ara alma yuɣalent d tizeggaɣin. Hatay anda d-ffɣent leɣribiya-nneɣ, ilaq ad ceqqeqent. Leɣribiya ur nceqq ara, mačči d leɣribiya. Hatay. Tteffɣent-d tteftutusent. Surtout akkagi s lqahwa d uyefki. Hatay amek i d-ffɣent. Nniɣ-d ur ilaq ara ad teǧǧemt alamma zeggaɣit akk mliḥ sufella, ma ulac ad ffɣent qqurent. Ad ɛeddiɣ ad wen-id-bḍuɣ yiwet. Hatay akken i tettwalim mi d-tewwa akkagi, nniɣ-d beige s wadda dayen. Ma ad tt-id-tekksemt akkenni i lfur, ilaq ad tt-tucimt, ad teǧǧemt akkenni ssniwa-nni alamma semmḍet, d wamek ad d-tekksemt lgaṭu-nkent daxel lplaṭu-nni n lfur. Atan anda teftutes tuɣal d lfarina. Hatay ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.